Azul fell-awen ay atmaten, wigad ara ɣ-d-isellen akkagi, la vidéo-agi ara d-nexdem akkagi, à l'occasion n 20 di yebrir, 20 di yebrir, azal-is meqqer, axaṭer grâce i imeɣnasen akked tmeɣnasin i yennuɣen bac i wass-agi nleḥq-d, nezmer ad nelḥu s tin n timunent, s tin n l'indépendance n la Kabylie. Ass-agi d lferḥ ameqqran di tmurt taqbaylit, imi dduklen watmaten, dduklen iɣallen n watmaten-nneɣ deg Iqbayliyen d Teqbayliyin, ama di Tizi Wezzu teffeɣ-d la marche extraordinaire, ama di Bgayet, ama d tin i d-nexdem di Rafur, nurganizi yiwet di Rafur, neffeɣ-d si Rafur alamma d la dayra deg Imceddalen. D ayen i yessefraḥen mliḥ mliḥ, ffɣen-d s waṭas imeɣnasen, ala annay aqbayli, yella wannay amaziɣ, nekkni d atmaten, almi d ass-agi, am akken i k-yenna Lwennas, ad fell-as yeɛfu Rebbi, temlal tasa d wi turew, ass-agi d ass i yifen akk ussan di ddunit, ass-agi mlalen-d Iqbayliyen ɣef yiwen ufus, nessuɣ-d irkelli timunent i tmurt taqbaylit, la Kabylie libre et indépendante, u tanemmirt-nwen, u tanemmirt akk i wigad i d-yusan.